Hello everyone and welcome back to Nagamese Evening News. Aji sam te moikhan Nagaland, North East aru India la opor te latest aru breaking khobor hunibo. Etia pura khobor hunibo. Central Government aru National Socialist Council of Nagaland, NSCN-IM khan etia duita side pra bi final agreement punchibole nimite discuss khan kuri kena, kotha khan kuri kena jai ase. Khobor pra koa hisab te NSCN-IM Isak Muivah aru duita side pra bi etia taijun majot te agenda khan ki bonabole ase aru bonai kena thaka khan opor te aru bi etu khan review khan kuri kena tai khan kotha khan tu kuri kena jai ase. The Fast Track channel ke etia Intelligence Bureau laga head pra lead kuri kena NSCN-IM laga General Secretary Th Muivah aru top dignitaries khan jama kuri kena etia etu agreement tu kineka loi kena jabole ase, etu kotha khan discuss kuri kena aru NSCN-IM laga agenda khan opor te bi discuss khan kuri kena jai ase. Intelligence Bureau laga source pra koa hisab te etia Intelligence Bureau aru top dignitaries aru NSCN-IM khan la majot te etu kotha khan tu bhal pra discuss kuri kena tai khan clear cut etu rasta tu bhal pra khula piche te hi etu kotha tu agreement tu political level te loi jai kena kotha kuri kena jabole etu koise. The Nagaland Gaonbura Federation khan pra bi India laga Prime Minister Narendra Modi te Nagaland political solution tu 12 tak September 2020 pra tu sign kuribole etu janai dise. Naga Hoho opor te loi kena Nagaland Gaonbura Federation khan pra koa tu Naga Hoho ke Naga tribal bodies khan tai khan lote kun bi mili kena nai aru tai khan laga Hoho te kun bi affiliate nai koise. Aru koise Zeliangrong Baudi khan bi etia tu National Naga political group khan support kuri jaise. Etu pra Naga Hoho aru frontal organization khan kiman ase, etu khan tu NSCN-IM laga ekta chutu group aru organization hi ase. Etu nimite tai khan pra koise Naga Hoho aru etu chutu frontal organization khan pra Nagaland nimite aru Naga manu nimite tai khan pra kotha kura tu Government of India khan pra tai khan la kotha tu nuhunibo lage aru nolobo lage koi kena janai dise. Dusra khobor te All Nagaland College Students Union, ANSU khan pra state government te KLOC Polytechnic Adezo under All India Council Technical Education aru North Eastern Quality Improvement Program scheme te etu polytechnic bona te 3 crore 71 lakhs 60,000 phelai dia opor te state government pra 30 days majot te etu fund phelai dia aru etu polytechnic bona laga opor te 30 days majot te inquiry lobi koi kena koise. ANSU President Omekhayo Witso, Vice President Inato Y Jassey aru General Secretary Imnamarin Jamir pra State Chief Secretary te request kuri kena etu matter opor te inquiry kuri kena within 30 days majot te etu laga khobor aru report tu dibi koise. Khobor hisab te ANSU khan pra All India Council Technical Education aru North Eastern Quality Improvement Program laga scheme under te activities khan, kam khan kura ki khan thaki fund khan aha aru bahar te ja khan etu khan tu information tu thik pra dibi aru thik pra report kuribi koi kena tai khan November 15, 2019 te RTI, Right to Information kuri kena etu laga application bi file kurise. ANSU khan pra koa tu aru etu polytechnic bonabo nimite etu scheme laga under te 3 crore 71 lakhs 60,000 fund tu ahise aru etu fund tu sob cholai kena etu kam khan tu kuri kena jaise koise. ANSU khan pra koa tu etu scheme laga under te kam khan kuri kena ki jaise aru ki bonai kena ase etu khan sabole nimite tai khan college laga etu polytechnic laga lecturer khan logot milai kena tai khan inspect kuri kena jaise. Tai khan inspect kuri kena ja piche te tai khan pra koa tu etu polytechnic laga kam khan nimite 3 crore 71 lakhs 60,000 phelai dia tu tai khan ekdam satisfied hua nai aru etu kam kura tu mon pongcha nai koise. Dusra khobor te Kohima aru Dimapur laga Deputy Commissioner khan pra September 30 tak odd aru even system gari khan tu berabole etu koise. Dimapur aru Kohima te bi gari number khan last te 13579 khan thaka khan tu Monday, Wednesday, Friday te berabo aru last gari number khan 2, 4, 6, 8 even number khan etu khan tu Tuesday, Thursday, Saturday te berabo koise. Aru Sunday din ki tu sob gari without restriction berabole etu janai di ase. Dimapur Commissioner of Police Ratiho Tetso pra aru koise etu regulation tu Dimapur town pra loi kena National Highway 29 pra aru Chumukedima tak thakibole etu koise. Aru tai pra koise important saman bukha gari khan aru important service dia gari khan aru governmental duties te bera aru medical emergency gari khan tu etu odd or even system number pra tai khan te restrict nokuribo koise. Deputy Commissioner Kohima pra aru gari khan restrict khan nathakibole laga tu emergency medical saman bukha gari khan aru LPG aru oil tanker bukha gari khan aru Manipur te ja laga trucks khan etu khan tu restrict nathakibole etu janai di ase. Dusra khobor te Longleng district te medical department khan pra Longleng district te health unit khan kiman ase tate intensified diarrhea control fortnight koi kena launch kurise. Chief Medical Officer pra koa tu etu program tu Maksif Hospital Longleng pra launch kurise. Aru koise tate spokesperson tu Henmai thakise. Tai pra kotha kura opor te diarrhea pra dehydration hoi kena mura laga case bishi ase. Etu pra Nagaland te etu dehydration pra numuribo nimite moikhan kinaka prevent kuri kena aro control kuribo lage, etu laga activities khan implement kuribole laga etu janai dise. Spokesperson Henmai pra koise, moikhan diarrhea pra dehydration hoi kena numuribo nimite moikhan etu laga awareness campaign khan thakibo lage, management kura janibo lage, aro moikhan ghor te sapa pra, hygiene pra aro thakibo lage, aro sanitation khan sapa rakhibole lage koina koise. Spokesperson Henmai pra koise, IDCF laga main goal tu etia bacha khan kiman ase, tai khan diarrhea dehydration pra numuribo nimite tai khan etu laga main focus tu kuri ase. Etu bacha khan muri ja laga etia etu numuribo nimite tai khan activities khan bishi implemented kuri kena aro tai khan 0% death rate te rakhibole etu try kuri ase koise. Aro koise tai pra etia September 14 noa tak ASHA khan pra etia bosti aro blocks khan majot te 2 hapta nimite sob jaga te visit kuri na ahibo koi kena janai dise. Nagaland Board of School Education khan pra etia board under te thaka class 10, 11, 12 laga syllabus khan tu kumti kuri dise koi kena janai dise. Board khan pra koa tu 2020 laga saal tu bishi dukh aro bishi challenging laga saal ase. Aro tahan pra koise etia academic side phale bi students aro teacher khan tu bishi dukh pai ase. Etu karne NBSE khan pra koa tu situation laga hisab te students, teacher khan bi, moikhan bi adapt kuri kena jabo lage. Etu nimite tai khan pra sai kena decide khan kuri kena syllabus tu kumti kuribole etu janai dise. Aro tahan pra koise etu syllabus kumti kuri dia tu khali 2020 nimite ase. Aro tahan pra koise students khan kuntu chapter topic khan hatai dise, kumti kuri dise, apni khan etu janibole nimite NBSE khan laga official website te jai kena check kuribi koise. Dusra khobor te Assam te couple pra bacha notun jonom kuri kena tai khan medical expenses khan aro bill khan dibo napara etu bacha tu pekai dise. Etu nisna similar incident Uttar Pradesh te hoise. Tai jun tu Dalit couple ase. Tai jun pra koa tu bacha notun jonom kuri kena etu hospital te, hospital laga bill khan aro expenses khan dibo napara pra hospital authority khan pra tai khan te etu bill derabo nimite etu bacha pekai bi koi kena koise. Etu ama Babita tai tu 36 years old, tai etu bacha delivery kuribo nimite hospital te jai kena E section te bacha tu delivery kurise. Aro tai laga procedure laga dam khan sob khan olai tu 30,000 olaise. Aro tai pra koise tai laga medical expenses khan bi aro 5,000 olaise. Aro khobor pa hisab te tai laga mota bi rickshaw chola manu ase. Etu pra medical expenses khan tu hospital te tai jun dibole para nai. Etu karne hospital pra tai jun te koa tu medical expenses khan cover kuribo nimite etu bacha tu peka bi koise. Etu pra tai jun pra etu hospital te etu bacha tu pekabole koise. Aro etu couples pra koa tu hospital laga medical expenses khan cover kuribo nimite etu bacha tu 1 lakhs te peka bi koi kena koise. Hoile bi aro etu doctor aro etu medical khan pra koa tu tai khan pra tu etu ama baba tai jun te ena la kotha tu ki bi koa nai koi kena janai dise. Aro etia tu etu bacha tu adoption nimite di kena ase koi kena janai di ase. Etia moikhan Nagaland la opor te COVID la khobor hunibo. Nagaland te moikhan chawole 53 notun COVID-19 cases aha dikhise. Etu milai kena etia total ase 4003. Aro tai khan la symptoms khan aro cases khan saile 782 active cases khan tu asymptomatic ase, 10 mild ase, aro one moderate cases te ase. Total 4003 positive cases khan thaka majot te 1703 cases khan tu armed force pra ase, 1268 cases khan tu returnee pra, 288 cases khan tu frontline workers khan pra, aro 744 khan tu bisar na pa laga. Aji la latest COVID-19 update te aro 768 sample test kuribole pothaise, tate pra 14 notun COVID-19 cases khan aise. Seven Dimapur, five Kohima, one Mokokchung aro one Tuensang ase koina janai di ase. Etia North East la opor te latest COVID-19 update hunibo. Assam te last 24 hours ekla ke COVID-19 related pra no jon morise aro last 24 hours ekla ke 2684 notun COVID-19 cases aise. Etia total ase 1,11,724, active ase 25,948, recovered hua khan 85,458. Assam te 315 jon mori kena ase. Mizoram te eight notun COVID-19 cases aise. Etia total ase 1020, active ase 410, recovered ase 610. Mizoram te etia tak mura la khobor nai. Meghalaya te duita COVID-19 related pra morise aro 72 notun COVID-19 cases aise. Etia total ase 2440, active ase 1193, recovered hua khan tu 1235. Meghalaya te 12 jon mori kena ase. Manipur te COVID-19 related pra ekjon morise aro 120 notun COVID-19 cases aise. Etia total ase 6382, active ase 1903, recovered hua khan tu 4450. Manipur te 29 jon mori kena ase. Tripura te duita ambulance COVID-19 positive thurise. Etia total ase 12,719, active ase 4734. Tripura te 98 jon mori kena ase. Arunachal Pradesh te 100 notun COVID-19 cases thurise. Etia total ase 4212, active ase 1226, Recovered hua khan 2976, Arunachal Pradesh te sat jon mori kena ase. Sikkim te 18 notun COVID-19 cases dhurise. Etia total ase 1670, active ase 429, recovered hua khan 1237, Sikkim te char jon mori kena ase. India te aji la latest COVID-19 update te ena ase. Last 24 hours eklage 78,357 jon COVID-19 positive dhurise aro last 24 hours eklage 1045 jon morise. India te etia total ase 37,69,523, recovered hua khan tu 29,01,908. India te etia tak mori kena ase 66,333 ase koina janai di ase. Apni khan bi bahar ulab na hodai face mask lagabi aro social distancing laga norms rakhina thakibi koina janai di ase. Aji sam la khobor iman thaki ase. Kali latest aro breaking news loi kena ahibo. So stay tuned. Aji apni khan kiman jon tune in kurina ase, sob te thank you janai di ase. Apni khan khushi paile like, subscribe aro share bi kuri dibi. Aro apni khan la suggestion, feedback khan bi comment box te char dibi. Moikhan program khotom nokura agete ekta Bible verse sunibo. Do not judge others and you will not be judged, for you will be treated as you treat others. Matthew chapter 7 verse 1 and 2 te ena koi ase. Thank you, stay safe and have a blessed time ahead.